Hauzik Manipuri tongan mafamsingda eviction gi drive ama yamna kanna chathabaga loinana makha tanasu chathagi gadori reserve forest amasung protected area singda pata taba singina pata kakthatlaga pata tadaba singina kakningai leitrabasu eviction gi notice piduna masana sidok anba sidok chadragana lenga ki mari leinaba singna takhaibagi thabak sing chathari Manipur ki tongan ba district singi maruina chingi umang sing kokthokuna yum tasiliba sing logi matungina takthokpagi thabak sing chathabani Kwaidagi hena masak thokna chathaki ba haiba tarabadi Thawal district ki manung channa usoipokpi amasung waithau area da achoba operation amagum chathaduna sagaliba amadi sagatpa loiraba sing mathol gi pakagi yum sing yauna yum mayam ama takhai gi ba asini Masida natana Lamphel area amadi Kaksing gi mafam singda takhai ki basu leikre makhata nasu takhai ki gadori Manipur khakta nate male masigi tongan mafam singda umang sing paksana mangan tahalakpagi wathok haujiki matamgi khwaidagi hena chawba amadi khwaidagi hena maru oiba wathok ni wathok oirapagi maramdi umang sing mang tahalakpa asina maram oiduna mahoksagi khal kaihan badanatana punghong hongba phibam ama lakli masina maram oiduna ayingasa amadi nongju nungsagi phibam dasu hainingai leitana kaihelle Lapna yengudrabasu ising nungsit nongju nungsa ayingasagi matangda Lairai bakni hainaramba Manipur nongmagi phibam soksilaktuna marbumigi ising nungsiki phibam amada asum naksilaglabani umang kokthokpagi manghanbagi wafam lakpasida yamna maruoiba khanaba yaba wafam amadi sing amadi tamgi umang ching kokthokduna yum sajinbagi matakta yum cultivation togduna sahi khudingi natraga sahi khara kanaraga mafam hongduna umang ching kokthoklaga lauba natraga mahi marong thabagi thabak chatharakpa asini Masida popi thabasu adum yaurabani atopa amana sen tanabani haiduna ujaw wajaw sing pangyanda yanthatpa asini umang yum sajilaglabadi umang koktholaga yum cultivation oigera atay oigera umangi adumak koktholaggani uwa sing yanthatlagani asigumba phibam asida asum thadokhiba tarabadi nongmadi aikoigi prithvi asi taibang midi lairadana thawai panba jiba singna leiba yadaba mapam haibadu oirakadoribani Phibam asdigi kannaba thabak lokhataba yade Chief Minister N Birenna haiba khakki nate sing khangde tam khangde reserve forest natraga protected forest natraga atai mafam singda lam khoplaga tasiliba sing handok hanba tai sajin bayum sing takhai batai yamna kanna puning sing siningai orakliba si kanano singi umang sing koktholaga yum kai sajilaga mapu sabagi thabak sing kanna chatharakba asini Loni yadaba mongna thabak tawraklabadi logi makhada thengnaba tai Political will amasu sangi. Haujik amuk lagliba wafamdi singi khangde tamgi khangde reserve forest haibasi state government of our sokpa yaba nate reserve forest haibasi reserve togduna sokpa yade haina thamlibani protected forest haibasi su sokpa yaroi haiduna ngak selaga thamliba mafamni asiguma mafam sing asida lam khopsilakpada karimata togduna leirakpa haibasi kwaidagi hena chawba amadi fattaba aranba thabakni masidagi hena fattabana reserve forest protected forest daksita patana singba pisilamba asini lana allotment pitholambana maram oiduna hakachabadagi laijawraga cancer oli haiba phibamdu laklabani Waithau usoipokpi area gi sing amadi umangda pata pisilambana maram oiduna atai myoi singju pata taba yagani haina khanduna yumkai sajinduna mi tasilakpa haibasi masana tajarba wafamni cancer oirakpani matam gi oina aranba thabak sing torakpada thengna hogdrabadi tampak lamda leiba sing mayam lampak olagiba asi oloidabani adunadi haujikti wathok lanthok oire miyam ama mamitagi pi tare Haujiki lengak asina takhaibagi thabak chatharakpani hairabasu tarakliba pi adu lengak asigi matakta oifam thokte aramba thabak mayam ama torakpada yengduna natraga maduda sogotuna lakibasingi matakta taba pi oifam thoi lengak asiga mari leinaba thabak oiragana lengak asigi mari leinaba singi matakta taba pi oigadoribani lengak asu tangai fadana togdaba yadaba thabak oibana lokholapa thabakta mitki pi taningai oihelagliba asigi responsibility fixed tawatai Aramba thabak tawba yade haiba khanganba tai thabaktagi pothakraba oigera pothadriba oigera thigalaga phangpham tokpa cherak phanganba tai sikraba oirabasu mongphamdagi chingtholaga cherak phanganba tai miyoiba yawna thawai panba jiba singi amata ngairaba leifam oiriba prithvi asi thawai panba singa matam sangna leiba yaba mafam ohennaba honarakpada tawba yaba punamak tawba tai masida miyoi kharada miyoibagi minungsi uluba yaba natte Tawbadabu miyoi kharaduna aramba khongthang ama thangjillamba adu karigino haibadudi thidokpa tai chenabasing lemna tharoidabani tawbadabu minungsi yengbada tasengna leifam leitrabasingidi karino thorang khara tawba tai thabaksing asi tawbada political will galonena
iron hand ama changi tawbatabu miyamgi matengdi yaugdaba yaroi yamna samna miyoiba yauna thawai panba jiba singi amata ngairaba prithibi asi kanbada laingak amadi miyamna kusam naraga thabak tawba tai